Ҫуллахи каникулччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Часах ачасем канма каяҫҫӗ. Кам яла, асанне е кукамӑш патне, кам вара лагере ҫул такӑрлатӗ. Вӗсенче кӑҫал Чӑваш Республикинчи 102 пин ытла ача канма пултарать. Канӑва тивӗҫлӗ йӗркелеме хӑвӑрт ҫӗкленекен корпуссем пулӑшмалла. Вӗсене «Бригантина» тата «Звездный» лагерьсенче хута ямалла. Шупашкарти «Бригантина» лагерьте хӑвӑрт ҫӗкленекен объект хута каймалла. Ӑна ака уйӑхӗн варринчех тума пуҫланӑ. Ку корпусра 52 вырӑн пулӗ. Ӑна хута яма федераци хыснинчен 25 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Объектра 17 ҫын вӑй хурать. Ӗҫсен 40 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫуртра пӑрӑхсене вырнаҫтараҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах кӑшкарне ҫӗклеҫҫӗ. Тӑрӑ витмелле. Ҫӗнӗ корпуса ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Тепӗр 10 кун корпус тавралӑхне илемлетме, ӗҫсене пурнӑҫлама Шупашкар хулин хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Вӑхӑт хӗссе пынипе подрядчике ҫынсен шутне ӳстерме хушнӑ. Бригантинӑра иртнӗ ҫул 130 ҫын каннӑ. Ҫӗнӗ корпус ҫӗкленипе тата 52 ача вӑхӑта усӑллӑ ирттерӗ. Кӑҫал хула тулашӗнчи лагерьсенче 18 пин ытла ача канмалла, 70 смена йӗркелӗҫ.